ະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ທ່ານຜູ້ຟັງທັງຫຼາຍ. ມື້ນີ້ເຮົາມາຮຽນພາສາອັງກິດໄປນຳກັນ. ເຮົາມາເລີ່ມຈາກຄຳສັບທຳອິດກໍຄື love, love ແປວ່າຮັກ, like, like ແປວ່າມັກ, dislike ບໍ່ມັກ, jealous ຟັງເວົ້າຄືນ jealous ແປວ່າອິດສາ. ຄຳສັບນີ້ອ່ານວ່າ pretty, pretty ແປວ່າງາມ, beautiful, beautiful ສວຍງາມ, lovely, lovely ໜ້າຮັກ, dear, dear ທີ່ຮັກ, feeling, feeling ຮູ້ສຶກ ຫຼືວ່າຮູ້ສຶກຮັກ, beloved, beloved ແປວ່າເປັນທີ່ຮັກ, honey, honey ແປວ່າຜູ້ທີ່ເປັນທີ່ຮັກ, adore, adore ແປວ່າທີ່ໜ້າຮັກ, keep, keep ແປວ່າຮັກສາ, affection, affection ແປວ່າຄວາມຮັກໃຄ່, lazy, lazy ຂີ້ຄ້ານ, leery, leery ໂກງ, lonely, lonely ໂດດດ່ຽວ, love, love ແປວ່າຮັກໃຄ່, look, look ເບິ່ງ, past, past ອະດີດ, present, present ປັດຈຸບັນ, future, future ອະນາຄົດ, now, now ດຽວນີ້, last, last ຜ່ານມາ, forget, forget ລືມ, never mind, never mind ບໍ່ເປັນຫຍັງ, start again, start again ເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່, forgiveness, forgiveness ຍົກໂທດໃຫ້, do, do ເຮັດ, make, make ສ້າງ, better, better ເຮັດໃຫ້ດີກວ່າ, will, will ຈະ, dream, dream ຄວາມຝັນ, goal, goal ເປົ້າໝາຍ, speak, speak ເວົ້າ, first, first ທີ່ໜຶ່ງ, the best, the best ດີທີ່ສຸດ, change ປ່ຽນແປງ, challenge, challenge ທ້າທາຍ, choose, choose ເລືອກ, try, try ພະຍາຍາມ, but, but ແຕ່ວ່າ, however, however ຢ່າງໃດກໍຕາມ, try, try ພະຍາຍາມ, true, true ແມ່ນ ຫຼືວ່າຖືກ, want, want ແປວ່າຕ້ອງການ, yell, yell ຮ້ອງຂໍ ຫຼືວ່າຮ້ອງ, sad, sad ເສົ້າ ຫຼືໂສກເສົ້າ, abroad, abroad ຕ່າງປະເທດ, away, away ບໍ່ຢູ່, allow, allow ອະນຸຍາດ, answer, answer ຕອບ, ask, ask ຖາມ, assure, assure ຮັບປະກັນ, beautiful ງາມ, black, black ສີດຳ, big, big ໃຫຍ່, belly, belly ທ້ອງ, book, book ປຶ້ມ ຫຼືວ່າຈອງ, best, best ດີທີ່ສຸດ, month, month ເດືອນ, me ຂ້ອຍ ຂ້າພະເຈົ້າ, my, my ຂອງຂ້ອຍ, myself, myself ໂຕຂອງຂ້ອຍ. missed, missed ຄິດຮອດ, morning, morning ຕອນເຊົ້າ.